Arat lapen angtan a-Karbi arat lapen ke chinghon media kadokave aphan aphrangsi kardom pajirlo, pini nelitum laso pherangke amei kebi aphan. Lasi pini nelitum bangso pherangke kebi pon aputhak kalang ke lapu helo. Kedamtang chiklo jon 8 an KSA climate kedoji aphan si itum Karbi Rong Asar Amei lapen KCS lapen Amet Amei anparta ex KSA lapen ke song throk atum sitame itum aphan nangcherap nangchetodun. Alanglitum pen si pini vangbom vangbom pen pini an tarik 27 nanglelo. Lasi laso aputhak along nelitum Karbi Rong Asar Amei pen sitame angtan kedo KSA, Karbi Anglong angtan kedo KSA abangphu atum aphan lapen ke Karbi Anglong angbong kedo manpeng kedo asong asong atum aphan sitame nelitum jongjung pen ahem ahem dam thekthe, chithi keron dam thekthedet, keduk keron thekthedet. Puvoiphit sitame alanglitum aphan nelitum phone pen chot sitame pen WhatsApp pen pathailo. Lasi alanglitum sitame kadokave ke lapen ke KSA chingrum pu aning the pen nelitum penap KSA rup phli atum aphan sitame matang te rup pho alanglitum sitame puthot aning chirui pen hoitu vangji tahai mene. Lasi rup pho pusi nelitum panong verlo kaikai ser korte jan pusi. Lasi alanglitum aphan kadokave angtan KSA lapen ke dak Karbi Anglong manpeng kedo social organization hamphang asong aphan sitame nelitum a-WhatsApp nangkepali an, kedo pali an ke moning arni la KSA kilik along sitame ali racham lapen ke ahirjume nangpidunpo pusi angtan KSA atum aphan lapen ke Karbi Anglong manpeng kedo social organization atum aphan sitame nelitum Karbi Anglong arat pen arat atum aphan nelitum Karbi Anglong kachinghon akorte ingjir kethe kere tokbangphu bangphi lametpi lametpo an sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei pen sitame alanglitum aphan hirjume lapen ke jakong horang KSA iklaivet doji pu ning the pen nangtum aphan kachiningri ponlo lapen thu nelitum Karbi Rong Asar Amei pen sitame KSA klaivet doji aphan anam hirjume hangponsi penap KSA iklaivet ipengvet 1952 halaso Pratap Chandra Tokbi lapen Gandhiram Timung kepamantang KSA isivet kepamanji aphansi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kabor-i pon son hadaksi nangkacherap nangcheto ser korte rum korte Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society lapen ex KSA meiphu chunbang atum lapen ke song throk le ot abangphu atum alanglitum pen pensi kadokave Karbi akhei along kesung keboi longri rongpat ilam haki kepachun thekji aphan, khei aphan arjap thekpon thekji aphan pu pangrum pon pini laso media along angno kedo alanglitum nelitum angbong sitame alanglitum aphan asong tin atum aphan tame kelele dut thai mene mena sita bangphutin asong manpeng kedo asong atum sitame kethe kere lapen ke tokbangphu bangphi lametpo lametpi kiripo kiripi atum aphan an sitame nelitum kadokave aphan tame diya ponpo pusi nangtum kadokave aphan ta Karbi Anglong arat aphan nelitum chiningri ponlo. Lasi kadokave sitame nanglitum ahirjume long ponpo pu ning the pensi penap Karbi lo kacharli asong isaivet iklaivet kilik along hirjume nangpidunpo pu ning the pensi pini nangtum aphan kadokave Karbi Anglong chinghon arat do-an lapen ke angtan a-Karbi arat do-an tame nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kardom pajirlo lapen ke kurvangthu pajir, kardom.